Mon manman! Mon manman! Ser, frer, militan, bonn apremidi. De semenn pase, de semenn pase, nou'n vwar LDS pe esey selebre en komedi ki nou apel komedi dezan. Trwa zour zot in esey anmenn en tren, me anven. Finalman, zot in fini dan pti stadium Roche Caiman. E letan mon pe gete ozordi, mon kapab dir avek zot ki tren in vin mini e nou mini in vin en tren. Mon le osi dir avek zot ozordi, pli gran lafors politik dan Sesel ozordi se United Seychelles. De mwan pase, mon ti ganny en pti flou. LDS in fer krwar mon'n mor. Letan mon get sa kabri bwete ki apel LDS ozordi, mon pou dir avek zot ki LDS pou mor avan mwan. Sa gouvernman i bezwen fer refleksyon serye lo sa ki pe arive dan pei. I nepli kapab kontinyen anbet sa pep. Pran 500 roupi, donn vyeyar ek lanmen gos, apre aras li 1500 roupi ek lanmen drwat. Letan en manman i sorti laboutik, en manman i sorti laboutik ek en sak preski vid, in fini pey 1000 roupi, dir nou ki nou pou selebre? Mon bann ser, frer, militan, le 26 Novanm, savedir dan 20 zour, dan 20 zour nou pe desann anvil dan pli gran lamars. Sa pou manman tou lamars. Le 26 Novanm, nou bezwen fer li fer de keksoz. Fer desann pri bis. Nou nepli kapab pey 24 roupi pour nou monte desann pour al travay. Dezyenmman, sa 65 an ki le fer mete lo laz pansyon, nou pou dir li tenir, i pa pou kapab fer li. Nou'n ganny ase. Bann teachers, eski parmi nou i annan bann teachers? Bann teachers, annou lev nou lanmen. Dir avek sa msye ki nou pou selebre. Letan nou pa pe ganny nou allowance, nou long service allowance, avek nou gratwite. Bann nurse, nurse, annou lev nou lanmen. Ki mannyer nou pou selebre? Ki mannyer nou pou selebre? Letan nou ariv 60 an, zot pe demann ek nou pour travay ankor 5 an. Eski sa msye i konnen ki savedir night duty? Tou le swar zis i donn cocktail anler State House. Alors li i kapab pran pansyon 80 an. Tou keksoz i vin dan dalo pour li. Nou bann zenn ki la ozordi, nou bann zenn ki la ozordi, si zot le ganny en morso later e zot le ganny zot en lakaz 200, zot bezwen rod 1.2 milyon roupi e 500 mil roupi. Kote i krwar nou pou ganny sa? Nou bezwen tir sa msye. Nou pou bezwen tir li. Le 2025, nou pou, nou pou, nou pou, nou pou tir li. E la mon le dir avek zot, ser, frer militan, ki annan tro bokou nou bann ser ek frer ki ankor pe ganny pouse dan travay. Zedi pase, Zedi pase, letan i ti pe koz lo linite dan Lasanble Nasyonal, son bomaten, de nou ser, Marie-Lina ek Erika, ti ganny met deor. Mon demann ek zot pour vin obor mwan ozordi, vin obor mwan. Sa bann travayer State House ki'n ganny pouse akoz zot US. I annan zot ki pa dan Sesel, i annan zot ki malad. Ozordi nou le dir avek zot ki 2025, zot pou retourn State House. E letan zot, zot pou retourn State House, sa msye pou napa en job. Semenn pase, komedi, sa komedi semenn pase ti pran en tournir spesyal. I ti mont lo televizyon e fer progranm kot i ti anmenn son bann travayer pour dir ki mannyer i pe byen travay. Dapre li, tou prezidan avan li pa ti pe travay. I pa kanmi pour li servi son staff pour fer propagann pour li. I pa kanmi pour li servi solda pour vin fer propagann pour li. E la nou ava dir avek li, atansyon, sa bann zafer servi solda. Akoz i pe alim en dife ki pa pou kapab tenyen. Letan en dimoun i rod dimoun pour ponp li, se en dimoun ki enkonpetan. Nou dir aret li, nou dir avek li, aret abes dinyite nou dimoun. Pa akoz zot bezwen pey zot loan, pa akoz zot bezwen met manze lo latab zot zanfan, ki ou bezwen fors zot vin dir tou bann kalite keksoz lo ou. Si ti annan enn zot ki ti oze dir ki sa msye pe mal dirize e ki anler State House i zis en gasi, ozordi sa msye ouswa sa madanm ti pou napa en job. Sa lafreyer ki LDS pe sey semen dan sa nasyon. Ler mon get zot ozordi dan zot grann mazorite, pour mwan i kler, i tre kler ki LDS pa pou zanmen kapab fer nou per. E le 26 Novanm, dan 20 zour, nou pou montre li laraz SPPF, Lepep, United Seychelles, solda, solda René. Letan nou plenny nou sor, sa msye i dir nou ki nou pe fer politik lasos tomat. Lasos tomat dan sa. Marmay dan Lasanble in tro for pour li. Be nou, nou bezwen fer politik lasos tomat, akoz tro bokou nou bann zanfan, ler in ariv aswar, i manz diri sek ek lasos tomat lo la. E li, i pe manz steak bef dan cocktail tou le semenn State House. Tir li, tir li, tir li, tir. Apre sa, i annan lodas mont lo televizyon pour vin dir avek nou ki tou keksoz i roz. Krwasans ekonomik pe monte. Forex an abondans. E kel zot ki'n sey al rod forex dan labank? Napa forex. Sa msye i osi dir avek nou ki ozordi lenflasyon, logmantasyon dan pri lavi i zis 3%. Be ki laboutik i al fer komisyon ladan? Eski ti konnen ki ozordi en pake juice In sorti 29 roupi pour vin 45 roupi. En boutey delwil in sorti 26 roupi pour vin 38 roupi. En paket disel ki nou ti aste 25 sou, apre 1 roupi. En paket disel in ariv 5 roupi. Limonad pour nou zanfan i sorti 15 roupi pour ariv 24 roupi. Vandredi, zot in pase, zot in vin fer zot Bidze. Sa diskour Bidze ti sipoze fer demen. US pe donn en nouvo lafyev LDS. E sa se lafyev rally. LOTO in dir avek nou, in dir avek nou tou sa bann gran gran promes ki in fer. Nou, nou pou dir avek zot, tou sa bann gro gro promes se dan vid. Lannen pase ti dir parey, e trwa en kar sa bann keksoz i pa ankor kapab fer. In taye pour li vin donn logmantasyon akoz i en zonm per. I per dimoun ti pou desann. Me lefe ki zot la ozordi, i montre ki nou, nou nepli krwar dan li. I donn nou 10%, i donn nou 10% logmantasyon. Selman li avek son bann minis, i pran 100% logmantasyon. Zot aste gro jeep pour zot, 1.4 milyon roupi. Zot monte desann aletranze dan jeep prive. Zot servi bato Coast Guard konman zot yacht lwazir. Apre zot dir avek nou ki zot en gouvernman responsab. Kestyon ki nou bezwen demann nou lekor, ser, frer, militan. Yer kof ti vid, kales ti'n kase, kote in gannyen en sel kou pour li donnen? E sa logmantasyon 10% i pa fer, akoz en dimoun ki pe ganny 7000 ouswa 8000 roupi pou ganny zis 700, 800 roupi profi. Li ek son bann dalon, zot pe ganny 100 000 roupi, zot, zot pou ganny 10 000 roupi profi. E la i fors nou demann en kestyon. Pansyoner, akoz pansyoner pa'n ganny sa 10% profi? Eski zot, zot pa al dan menm laboutik ki nou? Le 26, sa pou en lot nou demann. Ler nou desann anvil le 26, nou pou dir avek li, donn pansyoner son logmantasyon. Mon konnen lapli pe tonbe. Annou debout. Annou montre ki US pa per nanryen. Lapli pa pou fer nou taye. E parey Msye Pool in dir, fodre nou ti fer rally pour Bondye anvoy en pe lapli lo Sesel. Zot dir ki zot en gouvernman responsab. Ki mannyer zot kapab apel zot lekor en gouvernman responsab, letan nou zanfan pa ti pe ganny goute lekol, tou sipor sosyal ti pe koupe? Ki zot, zot ti pe fer? Zot ti pe donn zot lekor allowance. Mwan menm mon'n oubliye bann allowance. Annou sey rapel ansanm. Ki premye allowance? Ki premye allowance? Ki dezyenm allowance? Ki trwazyenm allowance? Katriyenm allowance? Senkyenm allowance, zot pa konnen zot. Se allowance whisky pour enn de minis. E la, nou pou profit sa loportinite pour pas nou senpati avek sa madanm gard ki'n ganny tape avek loto apre rally LDS. Sa madanm i preski paralize kote lipye. E nou pe dir ki fodre annan lazistis dan sa zafer. Bann ki koupab i bezwen fer fas ek lazistis. LDS i dezespere. E ki nou'n vwar zot in fer Vandredi, zot in vin pas dimyel obor ver. Eski nou, nou pou bwar pwazon LDS? Eski nou pou aste sa kabri spesyal sorti Kenya dan sak? Eski nou pou pran son labwet pouri? Zedi ki pe vini, ekout nou bann MNA dan Lasanble ki mannyer pou demantibil sa Bidze. Annou donn zot en gro lanmen. Zot pou tande ki mannyer nou bann Manm Parlman pou rousi sa Bidze lasos siyav. Avan mon terminen, mon le koz lo de size. Premye se drog. Sa lager ki zot dir zot pe anmennen kont drog, en zes koumsa menm. Kestyon ki nou demann nou lekor, akoz zis en pti group dimoun ki pe ganny targete e lezot zot dalon avek e menm apel papa? Ler i ti vin o pouvwar, premye keksoz i ti fer, i ti larg de Escobar. Sa lafason ki pe lager kont drog? Akoz ki son tim ibou i tay deryer manrmay Courtyard, i tay deryer manrmay Courtyard Estate avek Mont Fleuri? Nou demann avek li, oli sa 200 kilo eroin ki zot in tyonbo? Apre ki nou'n fer bokou refleksyon, nou pou ariv lo menm konklizyon, ki dan sa lager i annan en pake nen e bann gro tet pe benefisye. Dezyenm pwen mon le koz lo la, se 13yenm mwan saler. 13yenm mwan saler. Dimoun i dan lapli, annou kontinyen. 13yenm mwan saler. Annou eksplik avek sa Minis Finans kisisa 13yenm mwan saler. 13yenm mwan saler i ou drwa. Zot bezwen ganny zot larzan 13yenm mwan saler. Tou mwan i annan 28 zour ladan i fer en mwan. Plizyer mwan i annan 2, 3 zour an plis. E zot travay pour sa 2, 3 zour an plis. Alors i bezwen pey zot tou sa bann zour an plis. Nou dir ek Msye Hassan ki 13yenm mwan saler i pa en gratwite ouswa en bonous. 13yenm mwan saler i drwa travayer Seselwa. Zis parey i drwa travayer Moris obor nou. E la nou dir avek zot ki zot pey tou dimoun zot 13yenm mwan saler. E nou US, nou komet nou lekor pour pey dimoun zot 13yenm mwan saler, enkli bann ki dan pti biznes e mwayenn pti biznes ki pe ganny difikilte ozordi. I pa fini la. Nou dir avek gouvernman LDS, fodre zot pey sa 2 an 13yenm mwan saler ki zot pa'n pey dimoun. Zot dir nou lekonomi roz, tou keksoz i byen, akoz zot pa kapab pey nou sa 13yenm mwan saler pour sa 2 dernyen lannen? Le 26 nou pou desann. Nou pou dir ek zot, rann nou nou larzan. Loraz in anraze. Sa gouvernman i pas son letan blanm travayer Seselwa akoz son administrasyon pa pe marse. Me vre rezon ki son gouvernman pa pe marse, i konmans avek li menm li, Msye Prezidan, ki pas son letan dan koktel, ki pas son letan vwayaze, ki pas son letan dan tou lanterman, e pas son letan zis koup riban bann proze ki nou nou'n batir. Son bann minis pa ni pran call, pa ni reponn call. Son bann minis i asiz lo file. Apre nou sirprann ki pei pa pe bouze. Nou'n fatige avek sa msye, nou'n fatige avek zot gouvernman. Alors, ki nou pou dir zot ozordi byen fer. 2025, anou. 2025. 2025. 2025. Ser frer militan, mon pe al terminen. E an terminan, mon pe demann avek zot pour retourn dan lakour, retourn dan kominote, koz avek zot bann dimoun, eksplike ki nou pe pas ladan, eksplik nou bann ser frer bann mizer ki sa pei pe pas ladan. Akoz i le sel fason pour nou ganny sa eleksyon. Sa parti o pouvwar pou servi tou metod pour anbet nou, pour anbet nou dimoun. Zot vin o pouvwar pour anbet lepep Seselwa. E zot le reste o pouvwar par anbet lepep Seselwa. United Seychelles i reste le sel parti ki kapab diriz Sesel. Alors nou dir avek LDS, nou dir zot, pack and go! Nou dir zot, pack and go! Mersi bokou.